Rohingya Vision News. Aijja 28 tarík Októbar 2014, mongolbaror hóbor. Añí Ansari, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Rohingya Vision News ottú Rohingya hóboror surkí. Bormar militariye akéri sétar bekosúr Rohingya ókkolore. Militariye Rohingya ókkolore attiyacár edde lut gorér ítarar sa saman. Hóboror kúlasa. Gelle cúkkurbare 7 baze goctó gorédde militari hódunor muúntu foijjé dé Muhammod Soiyod, Soiyod Hosein, 38 bosór, zibá Fan Barishat zadde ere dóri bonduk loi bicí maijjé, ziyánor zoriya matár mazé bicí duk fai lou lahán óigiyoi. Héndilla arek zon manúic ítarar rastat lot faiyé, zibár nam Saleh Ahmod Nur Alam, 24 bosór, íbareyó bicí maijjé ar théngottú edde hanottú bicí lou neillé. Ar dáhottí Muhammod Alam Nur Alam, 38 bosóror, duanottí biskut, ruti, faní edde sikret hodún bola zori aduma gorí lut goijjé ar rastat lot faiyé dé sóol kuraiyó dóri nigiyégoi. Edin Cima Suñi BGPr komandar edde militarir daiye faijja ókkolore matái boirók uggúa goijjé, faijja ókkolore januaror dilla solluk gorá zaibou, kiyólla buli hoilé ítara farar gunda ókkol de etolla hoi zomboinna faijja ókkolore niroc banai domki diyé. Militari ine Fuahali edde Baluhálit goctó gorédde ei woktot Baluhálir 21 bosóijja Abdul Cukkur Abdul Malik duan ekkánor kurusit boi táikke. Zeéñtte Abdul Cukkuré militarire deikké dáiballa kucíc goijjé, ziyánolla militariye lorai dóri dái thíyaiyé bicí maijjé ar señsai nizai bon gorí aijjé. Zohóm faiyé dé íntí neledde lou bon gorí nofarédde e halotor mazeyó elaic goríbar ijazot node. Aijjó eri node buli suk dehá gobá ekzone hóbor diyé. Héndilla Mongdó Siddafarar Bangladec kiyangot gáñthi mari táikke dé militari ókkoleyó rastattí aza gorédde maincóre zulum goré ar sa saman hári loi féle. Ítara bazarot besitó anédde mas torhari ókkoló lut gorí féle ar mara dóraiyó goré. Militari ókkole lut gorí loi félaiyé dé sa saman ókkol kiyangor Mog ókkolor ata bazarot besi féla. Októbaror 12 tarikor din jonab Nur Hosein Oli Hoseinor sóol duwa kiyangor muúntu soredde ere dóri mari hái féille. Sóol inor ehónor dam óiye dé 60,000 thiañ. Endilla jonab Cómcur sóol uggúaiyó e macór 14 tarikot mari hái féille, zibár dam 40,000 thiañ. Iín óiye dé MYARF Rohingyar sukor riport. Militari edde fulic ókkole Framfru mazé 24 tarikot Mone Zok Mozin cápa mari attiyacari ókkol goijjé. Ehón Zamboinnat asé dé Cima Suñor gáñthir mazé militari ókkole goctó gorí baade dhera mari táikke. Zamboinnar Cima Suñi gáñthir Cima Suñi ókkol loi dhera mari táikke dé militari ókkol mili 24 tarikor din 2 baze Framfru mazé cápa maijjé. Ítara cápa maribálla farak goillé dé ottót Forik Khan, Jafor Ahmod, 16 bosór, Molowi Abdur Rohman, Fozol Korim, 33 bosór, Azizul Hok, Acrof Zaman, 31 bosórore tíya gorái honó hosúri sára ar honó wajá sára dái thíyaiyé maijjé ar fitthé. Endilla aró nabalek fuain Imran, Rocid Ahmod, 16 bosór edde Ekram, Robiulla, 14 bosóroreyó honó hotá sára mara dóra goijjé, ziyánor zoriya feçot zohóm faiyé, ehón feçor bicólla lora sorar muckilot asé. Farar zimmadar jonab Nur Hácime honó hosúri sára hannak manúic hodúnore kiyólla maijjé hoi sual goijjé dé yíanolla militariye suar mari gal fulai diyé. Ín baade Háfez Yunus Anumiya 35 bosórottí 45,000 thikka sóol uggúa, Nurul Amin Basamiya 43 bosóror górot goli 19 kurar andha, Háfez Abdur Rohman Hosein 43 bosór, íbar duanottí 10,000 thiañr saman, Nurul Islam, Háfizur Rohman 34 bosórottí edde Cómcu Háfiz Ahmod 35 bosórottí kura hodún dhahaiti gorí nigiyégoi. Militariye ziín gorér iín bekanuni buli hoiyé dé farar zimmadar janab Nur Hácimoré militarir incáce gañrai gorí monor iccá mozin goijjúm, biyadofi yó goríbar takot asé, dor ki zar ar bla bla folana dosana hoói gailo diyé. Íin baade aró motta Kalu Basamiya 48 bosóror górot doroza báñgi goli tala báñgi 30,000 thiañr dhahaiti goijjé buli ekzone deikké dé yían boyan goijjé. Endilla attiyacari ókkol gañuwar ókkolor ham ziín Zamboinnar gañthit dherá maijjé dé iíne lutmat edde atóngor surotot gorér, ziín furafuri kanunor kélaf. Ziínottí kanunoré hifazot rokcá goríbar zimma asé, iíne tók dé rokcá goríbou, uldha kúla hala nize baze e kanunor kélaf, kanunoré attiyacár gorér. Militariye tong gorédde yíanolla maincé bicí sinta gorér. Yían óiye dé MYARF Rohingya Sukor report.